Yang lagi cari booster LED yang ada remote-nya, beli ini aja guys. Nah, jadi untuk booster LED ini dia udah ada remote-nya ya. Dan yang kerennya, ini untuk remote-nya dia udah pakai yang 2,4 GHz. Jadi dia nggak bakal bentrok sinyal. Jadi untuk main bareng, dia udah bisa. Dan yang kerennya lagi, untuk booster LED ini, dia udah pakai yang baterai cas ya. Jadi kalau baterai habis, tinggal kita cas aja. Jadi bakal cocok banget lah untuk kado atau juga untuk hadiah. Nah, yang mau produknya langsung aja deh dicekot di keranjang pojok kiri bawah.